Võru vallavolikogu kiitis kolmapäeval heaks ühinemislepingu Lasva ja Sõberpalu vallaga, kellega kolme peale soovitakse moodustada 8300 elanikuga Võhandu vald. Lasva volikogu oli ühinemisotsuse heaks kiitnud juba 25. novembril ning kui üllatusi ei juhtu, annab Sõberpalu volikogu oma õnnistuse uuele omavalitsusele reedel. Kõige raskem oli algus, sest see oli meie jaoks täiesti uus teema. Keegi meist ju ei taha vabatahtlikult kellegagi liituda. Need kõik kolm valda on tegelikult sellised, kes saavad iseendaga väga hästi hakkama. Asjad on paigas, volikogud on tublid, vallavalitsused on tublid, vallaelanikud on tublid, kõik on nagu tip-top ja nüüd äkki hakka liituma. Aga tänaseks me oleme selle mõttega harjunud ja ega midagi teha ei ole. Kui on käsk ja teisiti ei saa, siis tuleb see ära teha, sest minu arvates on veel kehvem, kui meid sund liidetakse kellegi külge. Kuigi ühinejad on otsustanud võtta vallale nime Eesti pikima jõe järgi, pole veel kindel, et see viimaks ka ära kinnitatakse. Kui riiklik nimekomisjon Võhandut omavalitsuse jaoks sobilikuks ei pea, pole välistatud, et uus vald saab nimeks Võru vald. Nime poolest on jah, meil praegugi veel väike nagu teema üleval, kuna Võru valla rahvas siiski kaldub selle poole, et tekkiva omavalitsuse nimi, mis on meil nagu ju paigas end Võhandu vald, et võiks olla Võru vald. Et ikkagi ligi 58% inimestest on Võru vallast ja sellest lähtuvalt siis ka siis aadressandmete muutmine või katastriüksuste aadressandmete muutmine pluss siis ka kõik muud sinna tänna asjad, et nii ta võiks olla. Aga ei rutta asja käikudest ette, vaatame, mida otsustab Vabariigi valitsus, sest teada on, et nad hästi ei soosi selliste suurte alade või objektide nimede kasutamist tekivate omavalitsuste nimes. Kui Vabariigi valitsus otsustab, et see ei sobi, siis ma olen aru saanud, et meie partnerid on valmis sel juhul kaaluma Võru valla nime. Niisamuti pole selgust, kas uus vald jääb praeguse kolme valla piiresse või sund liidetakse sellega veel ka Vasselina Orava ühendvald ning Meremäe vald. Võib igasuguseid moodustusi teha ja Vasselina vald on väga tubli vald, ei oleks mitte midagi selle vastu, et ka tema oleks meiega koos. Aga Orava valla puhul küll juba tekib küsimusi, et on ka väga vähe sellist, mis meid seob Orava vallaga. Aga see oli ka selge, et tekivad sellised kohad, kus lihtsalt ei ole võimalik seda 5000 elaniku künnist täita. Et näis, kui sund liidetakse, siis on meil veel võimalik natuke vaielda, aga seadus on seadus ja kui liidetakse, siis tuleb sellega leppida.